ก็มาฟังเกี่ยวกับธุรกิจยากันบ้างนะคะกับคุณเจมส์ทีกจริงๆบริษัทแอสตราเซเนกาเนี่ยอยู่ในประเทศไทยมาระยะใหญ่ๆแล้วแต่ว่ามีชื่อเสียงหรือว่าเป็นที่รู้จักกันมากเนี่ยก็คงจะเป็นเพราะโควิด -19 นะคะด้วยวัคซีนและหลายๆอย่างแล้วคุณเจมส์เองเนี่ยก็มาอยู่เมืองไทยได้ประมาณสัก3 ปีแล้วเหมือนกันI'm just telling everyone that AstraZeneca is a long-established company in Thailand, and that you've been here for about 3 years, just like COVID-19. And AstraZeneca is becoming well-known because of COVID-19. เดี๋ยวเราจะมาฟังนะคะมุมมองของ AstraZeneca บริษัทยากันบ้างค่ะว่าเขาทำยังไงเกี่ยวกับ ESG นะคะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องโควิด -19 กันสักนิดนึงก่อนก็แล้วกันค่ะ So how many vaccines did you have? How many shots, James?So firstly, thank you everyone for inviting him today. For those that don't know me, my name is James Teague, Country President of AstraZeneca Thailand. I'm really humbled to be here and share the stage with such esteemed business leaders we have across Thailand. And it's great to be back at the ESG Forum 1 year later and look at how far we've come as a global community and how far we've come in Thailand in 1 year. Last year was extremely different.Online only, the majority of people still shielding in the community as well. So I'm very proud of our involvement in how far we've come across the globe and how far we've come in Thailand. To answer your question, I'm on my 3rd AstraZeneca vaccine, and we've just had the latest data from Thailand as well to show the effectiveness of number 3 and number 4. And it's really important to make sure that everybody ensures that they have that strong immunity.As we transition from pandemic to endemic. Actually, it's interesting that AstraZeneca has been in Thailand for over 40 years. We have 300 employees here, and over 1 million patients take our medicines on an annual basis. So I still speak to people on a daily basis who know AstraZeneca as a household name for COVID-19.But actually today is a really good opportunity to share the work that we do across the globe and here in Thailand, treating diseases, preventing diseases with an ambition to cure diseases, not only in producing medicine, but the role we play in diagnosing, educating, and treating patients.คุณเจมส์ขอบคุณนะคะที่วันนี้ได้รับเกียรติมาร่วมงานด้วยนะคะร่วมกับผู้นำภาคธุรกิจนะคะในหลายๆองค์กรเลยซึ่งเป็นชั้นนำของประเทศไทยแล้วก็การจัดงานในปีนี้ก็จะต่างจากปีที่แล้วคุณเจมส์เองก็ร่วมนะคะปีที่แล้วยังเป็นออนไลน์อยู่เลยมาครั้งนี้เนี่ยก็ได้มาเจอกันแบบนี้ทุกคนก็อยากจะให้ดูแหละค่ะว่าโลกเลยรวมถึงประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะก้าวผ่านหรือว่าพัฒนามาถึงจุดนี้แล้วก็ AstraZeneca เองก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่มีส่วนช่วยด้วยทีนี้เมื่อสักครู่ถามไปว่าฉีดไปกี่เข็มฉีดไป3 เข็ม AstraZeneca ล้วนๆนะคะแล้วก็บอกว่า AstraZeneca เป็นบริษัทที่อยู่ในไทยมาแล้ว40 ปีมีพนักงานประมาณ300 คนแต่ว่าจริงๆแล้วมีคนไข้ที่จะต้องใช้ยาของ Astra เนี่ยเป็นล้านคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องทำต่อไปค่ะในเรื่องนี้ในประเทศไทยนะคะ Okay, let's talk about the 3 years that you have been in Thailand. What are the lessons learned, especially about COVID-19?Yeah, so firstly, I'm immensely proud of the work that AstraZeneca and the industry has done to help transition the country from pandemic to endemic. If we look globally, we've produced over 3 billion doses of our vaccine and saved estimated 6 million lives. If we look at Thailand specifically, over 49 million doses of our vaccine have been administered here.Saving an estimated 140,000 lives. So incredibly proud of the work that we've done, the lessons we've learned. Secondly, when you look at the capability we've proven in Thailand, now Thailand has proved globally that it can stand up and deliver in a complex manufacturing environment of a biologic product. And Siam Bioscience emerging as one of our strongest manufacturing organizations.across a network of 25 to 27 different partners. That should really be encouraging for the globe in terms of investing economically in Thailand in the life science industry and also to help accelerate innovation in the country. There's 3 lessons that really stick out for me. The first is what we can achieve when private, public and government come together with a single focus and single purpose. Think about the scale.of what was achieved in 2021. Across healthcare, across many industries, nothing to that scale has been delivered before. So really now we're thinking about how do we take that sense of purpose, that sense of focus and apply it
to problems like climate, apply it to issues we have in health, from diagnostics through all the treatment pathway. The second is now people have a much greater awareness about the importance of healthcare and the awareness they have about medicines, the expectation they have for treatment. They also want healthcare closer to home. If you think about how technology has been fast-forwarded over the last 2 years and how we see patients want to be treated in the home, we see remote healthcare. There's so many different opportunities now with different partners across technology, healthcare to come together to treat patients. The third really is linked to technology. And we've seen as a company how much technology we've had to adopt it across all of our value chain, from the way that we develop medicines to the way that we distribute medicines to patients. And that gives a unique opportunity for different industries to come together to support patients. ก็ถามเขานะคะว่า3ปีอยู่ที่นี่กับโควิด -19 เนี่ยมีบทเรียนอะไรบ้างนะคะที่เขาได้เรียนรู้บ้างเนี่ยเขาก็บอกแล้วค่ะว่าสามารถช่วยคนทั่วโลกได้เป็นล้านช่วยคนในประเทศไทยได้เนี่ยเป็นแสนนะคะด้วยการฉีดวัคซีนเพื่อที่จะป้องกันนะคะไม่เสียชีวิตจากโควิด -19 ทีนี้บทเรียนหลักๆเลย3อย่างค่ะอย่างแรกเลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าทางด้านของภาคเอกชนนะคะแล้วก็รัฐเนี่ยจับมือกันแล้วก็มีเป้าหมายเดียวกันเนี่ยคือทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างเช่นการต่อสู้กับโควิด -19 เพราะฉะนั้นความร่วมมือกันตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไปจับกับเรื่องอื่นอย่างเช่นเรื่องของภาวะโลกร้อนก็จะสามารถทำให้ก้าวต่อไปได้ให้หาทางออกได้อย่างที่2เลยค่ะก็คือว่าเรื่องของโควิด -19 เนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงเรื่องของสุขภาพมากยิ่งขึ้นกับการดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้นหลายคนอาจจะอยากได้การบริการทางสุขภาพเนี่ยที่ใกล้ตัวหรือว่าใกล้บ้านมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าจะเห็นเรื่องของเทเลเมดิซีนนะมีมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะก้าวต่อไปแล้วก็อย่างที่3เลยค่ะก็คือเรื่องของเทคโนโลยีการที่เอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาในการทำธุรกิจด้วยนะคะอย่างเช่นการได้มาหรือว่าการที่จะแจกจ่ายยาออกไปแบบนี้เป็นต้นเทคโนโลยีก็จะมามีส่วนสำคัญมากในการทำธุรกิจต่อไปค่ะ Okay, let's talk about the direction of AstraZeneca in Thailand from now on. Yeah, so globally as a company, we fundamentally believe in what science can do. And really that's about developing, discovering, and making innovative, life-changing medicines available to patients. We operate in 5 key areas across our business: respiratory, immunology, oncology, cardiovascular, renal, metabolism, most recently vaccine and immune therapies, and also rare diseases. And we describe the work that we do in 3 ways. Number 1, the impact we have on people. Number 2, the impact we have on the planet. And number 3, the impact that we have on society. And we'll talk more later today about each of those key areas across the board. And finally, it comes down to building the right environment for our employees, building an inclusive and a diverse environment, and something that we call creating AstraZeneca Thailand as a great place to work. ทิศทางต่อไปในอนาคตนะคะคือ AstraZeneca ทั่วโลกเลยเนี่ยก็คือมีปรัชญาเดียวกันนะคะเรื่องของ innovation นะคะเรื่องของการคิดค้นอะไรใหม่ๆเพื่อที่จะช่วยเรื่องของสุขภาพของผู้คนนะคะทีนี้หลักๆเลยเนี่ยเขาก็จะดูแล้วค่ะว่าผลกระทบที่เขามีเนี่ยต่อจะเป็นคนไข้ต่อประชาชนทั่วไปแล้วก็ต่อโลกใบนี้เนี่ยคืออะไรซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันมันก็จะคล้องไปกับ ESG so everything that AstraZeneca stands for actually coincides so actually goes along with ESG concepts so what is ESG for AstraZeneca how do you actually define the E, the S, and the G for a pharmaceutical company? Yeah, absolutely. There's so much interconnection between having a healthy planet and healthy people, and that fundamentally sits at what we do. We know that COVID-19 had a huge impact on society and probably the biggest crisis this generation has seen, but think about the climate crisis and the impact that is going to have for multiple generations to come. And as a business community, we have to act now. And if we think about
it's no longer acceptable just to have commercial returns, profitability returns as an organization. We have to prove that we can be commercially sustainable, we can deliver for the environment, and actually we innovate for the future. So people feel and see that we're creating a sustainable business. At AstraZeneca, we have a bold ambition that we've stated externally. One, it's to be carbon neutral by 2025 across our value chain. And secondly, it's about being carbon negative by 2030 across our value chain. And our sustainability strategy is underpinned by 3 pillars. The first is access to healthcare, the second is environment, and the third is ethics and transparency, how we operate across our value chain as an organization. And if we break it down to ESG specifically, starting from an environment perspective, it's really about net zero greenhouse gases. I think all of the members so far have talked about how we want to be more energy efficient, how we want to utilize renewable energy, and how we dispose, recycle, and operate as an organization. There's also a second point to the pharmaceutical industry is that sometimes we create life-changing medicines for patients, but at the same time, we know there could be negative impact on the planet. So we have to go back to the lab. We have to take science back to basics and understand how do we redevelop certain medicines to make them sustainable for the future. And respiratory inhalers is a really good example of that. Think about the millions of patients worldwide that have respiratory disease, are reliant on taking inhalers on a daily basis, but those inhalers have a negative impact on the planet. So at AstraZeneca, we're working to define the next generation of propellants within those inhalers so we can reduce that carbon impact on the globe. Also, thinking about the environment, it's really important to work with partners. It's not something that we can do alone or as an organization. And if we think we've got over 2,000 global collaborations with industry, academia, and biotech to look to redefine the way that we work environmentally across the organization. From a society perspective, Let me pause there first ขออนุญาตเดี๋ยวขอแปลก่อนเดี๋ยวลืมนะคะคุณเจมส์ซิกเนี่ยก็บอกแล้วค่ะบอกว่าอย่างโควิด -19 เนี่ยมันก็เป็นวิกฤตเนาะของคนรุ่นนี้นะคะก็เป็นวิกฤตใหญ่แล้วแต่เขามองว่าอย่างเรื่องของภาวะโลกร้อนเนี่ยมันจะไปอีกหลายเจเนอเรชันเลยข้างหน้าเพราะฉะนั้นมันต้องรีบแก้คือในฐานะที่เป็นบริษัทเนี่ยจะมองแค่เรื่องของผลกำไรอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะก็ต้องมาใส่ใจเรื่องของ ESG นี่แหละแล้วเขาก็เล่าถึงเรื่องของ E ว่าเมื่อสักครู่จะได้ยินนะคะผู้บริหารหลายท่านก็จะพูดเหมือนกันว่าจะต้องลดgreen gas emission เนี่ยให้มันเหลือ0ให้ได้ซึ่งบริษัทเขาเองก็มีเป้าหมายตรงนี้ชัดเจนเหมือนกันปี 2025 จะต้องเป็น carbon neutral ปี 2030 จะต้อง carbon negative ด้วยซ้ำนะคะไม่ใช่แค่ neutral ไม่ใช่แค่0เฉยๆจะต้อง negative เลยหรือว่าจะเป็นเรื่องของการคิดค้นยาอะไรต่างๆเนี่ยคือบางทีเขาบอกว่าจะต้องกลับไปที่ lab ใหม่หมดเลยนะคะเพื่อที่จะดูว่าส่วนประกอบต่างๆเนี่ยคือผลิตออกมาแล้วบางอย่างที่ให้คนไข้ใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อภาวะโลกร้อนก็ได้เพราะฉะนั้นก็จะคิดใหม่เอามาแก้พยายามหาทางออกที่ดีขึ้นในแลบใหม่แบบนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ให้ความสำคัญถึงแม้ว่าจะในแง่ของบริษัทยานะคะแต่เขาก็พยายามที่จะช่วยเรื่องของเรื่องนี้เช่นเดียวกันเดี๋ยวไปตัว S นะคะเรื่องของสังคม go to S From a society perspective, it starts with the environment that we build for our employees, building an inclusive, diverse organization that people feel safe to speak up within the organization and they can see that we're attracting, retaining and developing the best talent in the industry. This year we had from our employee engagement survey that only 90% of our employees feel like we're creating an inclusive and diverse organization. Equal opportunities is paramount to what we do as a company. And over 70% of our organization here in Thailand is female. Over 50% of our senior executive team in Thailand is female. And that's primarily the responsibility that we have as an organization. We launched in 2022 one of 12 Anglo-Swedish affiliated companies a paternity leave pledge to make sure that no matter of your gender, you get that important time with your family when you start parenting. So within the first 6 months of birth,
that paternity pledge gives 1 month of leave to the male parent in the organization. So it gives equal opportunities for parenting within the organization and at home. ในแง่ของสังคมนะคะอันนี้ก็คือจะพูดถึงว่าดูแลพนักงานในบริษัทยังไงดีกว่านะคะก็คือเป็นบริษัทที่เปิดกว้างจะมีผู้หญิงนะหรือว่าอย่างในประเทศไทยเนี่ยประมาณ 70% เลยเป็นผู้หญิงแบบนี้เป็นต้นก็คือจะเปิดนะคะในทุกแง่มุมของพนักงานในบริษัทมีการสำรวจความพึงพอใจต่างๆเนี่ยว่าเป็นยังไงหรือว่าจะเป็นในบางประเทศก็อนุญาตด้วยซ้ำนะคะว่าจะให้คุณผู้ชายเนี่ยสามารถที่จะลาเหมือนคุณผู้หญิงค่ะเหมือนลาคลอดแต่ว่าลากลับไปอยู่กับครอบครัวได้เวลาที่ภรรยาคลอดลูกแบบนี้เป็นต้นนะคะ A couple of more points from society. One is that we have to listen to patients. The patient experience as their disease progresses is fundamental to how we operate. So we have to listen to patients about what they expect from us as an organization and what they're experiencing as their disease progresses. We also take great responsibility as a company to make sure that our medicines are affordable and look for innovative ways that we can price our medicines in the market depending on the country that you're operating in. And it's a short answer from a governance perspective, but there's 2 things that AstraZeneca takes extremely seriously. One is the quality of our medicines, and 2, how we operate and the code of ethics of our organization. เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องของพนักงานในบริษัทนะคะแต่ว่าอันนี้พูดถึงเรื่องของสังคมหรือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไข้นะคะเขาบอกว่าเขาจะรับฟังคนไข้โดยเฉพาะยิ่งคนไข้ที่อาจจะเป็นโรคแล้วก็อาการแย่ขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะรับฟังว่าเขาจะทำอะไรได้ดีกว่านี้อันนั้นก็คือประเด็นที่1นะคะแล้วก็ประเด็นที่2คือเรื่องของราคาของยาเขาจะพยายามทำให้ราคาของยาเนี่ยให้คนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในประเทศร่ำรวยเนี่ยสามารถที่จะหาซื้อยาเหล่านั้นเนี่ยมาได้ส่วนในแง่ของ G นะคะตัว governance หรือว่าธรรมาภิบาลเนี่ยเขาบอกว่าอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของคุณภาพของเขาจะต้องดีนะของสินค้าของยาของเขาที่ออกมาแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของจริยธรรมนะในการทำธุรกิจของเขาอันนี้ก็จะต้องมีด้วยทีนี้ฟังไปแล้วนะคะทั้ง3อย่างเลย ESG สำหรับ AstraZeneca Okay listening to you all the E the S and the G my question is would all this add up to more cost for business and it will eat into your bottom line คำถามก็คือว่าฟังดูต้นทุนจะสูงนะคะกำไรมันก็จะหดนะคะแบบนั้นหรือเปล่า Actually, I mean, one is a great question, but 2, I think actually by implementing a sustainability strategy, changing how we work, innovating for the future, actually you should see a more efficient business. And there's a couple of reasons around that. One, think about the way that we work to try and reduce the impact on environment. Think about travel. Very practical part of that is air travel and reducing air travel and replacing that with great technology that we know that works and we've proven that works over the last 2 years, which not only reduces the impact on the environment, but it reduces the cost to the business also. Thinking about the value chain, thinking about how we discover medicines, thinking about the clinical trials. Also, involving innovation in those steps reduces the cost to the business. Granted that there's initial outlay that's really important. It costs money to innovate, it costs money to develop. But that will come back in time, and that will come back in the environmental impacts, and that will come back in the commercial impacts to the business also. คุณเจมส์มองว่าจริงๆถ้าเกิดว่าทำตามนี้เนี่ยมันน่าจะทำให้ธุรกิจมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ในระยะต่อไปเนี่ยมันจะทำให้บริษัทเนี่ยสามารถที่จะมีกำไรได้น่าจะเยอะขึ้นด้วยซ้ำนะคะเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นเรื่องของการเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยก็อย่างที่ทุกท่านทราบว่ามันจะมีการปล่อยคาร์บอนอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยนะคะบอกว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าเราก็สามารถทำงานกันได้โดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาทดแทนแล้วก็ช่วยที่จะลดเรื่องของภาวะโลกร้อนหรือว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้แบบนี้เป็นต้นนะคะยกตัวอย่างให้ดูว่ามันมีวิธีอื่นในการที่จะทำสิ่งเดียวกันอันนี้คือสิ่งที่คุณเจมส์ต้องการจะบอกแล้วก็ว่าทำแบบนี้แล้วเนี่ยธุรกิจมันน่าจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ sustainable นะคะหรือว่ายั่งยืนมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำนะคะ Okay so for ESG we have discussed quite a bit now about ESG which one is the hardest ถามว่าไหนยากสุด ESG เนี่ยค่ะ
I mean, it's all difficult to do. It's all difficult to change, and it all has to be firstly start from the leadership of the organization all the way through the strategy of the company. I think the hardest thing to begin with is everybody understanding the role that they can play in becoming a more sustainable, environmentally friendly organization. I think one of the challenges we had as a company is that we have a bold ambition, we have a bold strategy. We can talk about net greenhouse gases and reducing that at a global scale, but what does that mean to our office in Bangkok? What does that mean to our representatives that are working in Chiang Mai? That's the biggest hurdle that we had, trying to make people understand that the smallest change that they can do individually, the smallest changes from removing single-use plastics in the office, putting limits on the age of vehicles that we have on the road, moving to electric vehicles or hybrid vehicles, depending on the technology and infrastructure in the country. Once we got the whole organization understanding the role that they can play individually and how that lands with our global strategy, we really started to gain momentum, gain traction as an organization, but it took time. And the way that we really get around it is to model that behavior as a leadership team, take the steps, explain what we're doing as a company, and also get people closer to the core of our business, developing medicines, drug discovery, and understanding how making environmental impacts shifts the way that we work and what impact does that have downstream in the business. สิ่งที่ยากที่สุดเลยนะคะในการที่จะมา apply ESG ในบริษัทเนี่ยก็คือการทำให้ทุกคนในบริษัทเข้าใจว่ามันคืออะไรคือบริษัทเนี่ยอาจจะตั้งนโยบายมานะคะสวยๆหรูๆเลยว่าเดี๋ยวจะต้องลดคาร์บอนให้ได้นะภายในปีนั้นปีนี้แล้วพนักงานในกรุงเทพหรือว่าอยู่ที่เชียงใหม่แปลว่าอะไรฉันต้องทำอะไรบ้างเขาบอกว่าอันนี้แหละที่จะต้องอธิบายให้พนักงานเองเนี่ยเข้าใจแต่ว่านโยบายเหล่านี้มันต้องมาจากข้างบนเลยนะคะคือพูดง่ายๆผู้นำองค์กรเนี่ยจะต้องเห็นความสำคัญก่อนถึงจะลงมาที่พนักงานได้เขาก็บอกว่าเนี่ยค่ะก็ต้องมานั่งทำความเข้าใจหรือว่าให้การศึกษากับพนักงานเองว่าเนี่ยการใช้พลาสติกแบบ single use คือใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเนี่ยมันไม่โอเคนะมันส่งผลกระทบนะคือต้องใช้เวลาเขาบอกมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาแต่พอเข้าใจแล้วเนี่ยมันก็จะไปได้ด้วยกันทั้งบริษัทกับเป้าหมายหลักเลยของบริษัทในระดับโลกที่เขาวางเป้าหมายเอาไว้ How do you quantify though the success of each the E the S and the G How do you quantify this how do you measure So it starts with targets and it starts with KPIs that we have across all of the value chain in the business. And those KPIs have to be quantified and they have to be clarified by independent structures externally. So independent committees that the board have set up to make sure that we are progressing and we're delivering on our promise to shareholders and our promise to society. When it comes down and you break it down very tangibly to what does it mean for AstraZeneca Thailand, for our business, we have targets on travel. We have targets around carbon emissions that we emit as an organization. And we also have targets around the impact that we make for healthcare. So we'll talk about later on the impact that we have on society, the programs that we run to improve non-communicable diseases in the country, the programs that we run to improve access and understanding to medicine. All of these elements have targets, they have KPIs, and they're quantified at every single part of our business and independently verified. เดี๋ยวฉันถามว่าแล้วจะวัดยังไงนะคะ ESG เนี่ยจะจับต้องยังไงนะคะตีออกมาเป็นตัวเลขยังไงเขาบอกว่ามี KPI วัดเลยค่ะแล้วก็ให้คนข้างนอกเนี่ยไม่ใช่คนในบริษัทคือให้คนข้างนอกเป็น independent อิสระเนี่ยเข้ามาวัดเข้ามาจับเลยอย่างเช่นว่าเป้าหมายของ AstraZeneca ในประเทศไทยจะต้องปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่อย่างเงี้ยเขาจะมีเกณฑ์แต่ละอันโดยละเอียดแล้วก็ให้คนข้างนอกเนี่ยมาเป็นคนวัดนะคะ Maybe you can give me examples for employees. Let's say in AstraZeneca Thailand, I'm just an employee. So what would be my KPI for ESG? And would that tie to my salary and my bonus? So if we're talking about the impact that it would have and talking about the KPIs, firstly it would be travel. So pre-COVID, what was our travel across the country? And then we'd be talking about measured from 2019, how can we improve what we're doing in 2022?
and 2023. You want me to walk to work? No, there's different ways. There's technology that we can utilize. We can also catch things like trains and buses, which have less environmental impact than air travel. We can think about as a company, where do we hold the meeting? So if you're working in the north of the country, there's no point organizing the meeting in Bangkok. Let's organize the meeting in the north, where very few people have to actually travel or take air travel to that. So we have carbon emission targets from a company level all the way down to employee level. When it comes down to the impact is at a country level. So if we don't achieve what we set out to from a carbon emissions and sustainability perspective, there is penalties to the organization. And that makes everybody focus, it makes everybody understand, but it also makes everyone understand that it's real, what we're trying to do. And the impact on society is worse than the financial impacts on the business internally. What's the penalty for the employee? I'm just curious. There's various penalties, but take it away from the employee and think more about the organization and think more about the investment that the organization gets. And I think what the company is trying to do is say that ESG has to be part of your strategy. It has to be part of what you're delivering. And if you don't deliver against it, let's sit down and discuss A, why are we not delivering against it? And B, what do we need to do to coach the organization, coach our individuals to make sure that we do hit the right targets? ก็ถามว่าเราจะวัดยังไงนะคะก็บอกว่าอย่างเช่นของตัวบริษัทเองเลยก็จะมี KPI ของเขาของพนักงานแต่ละคนเลยก็จะมี KPI นะคะยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการเดินทางเขาก็บอกเลยค่ะว่าการเดินทางเนี่ยก็ต้องวางแผนเช่นว่าสมมุติการประชุมครั้งเนี้ยคนส่วนใหญ่เขาอยู่ที่ภาคเหนือเราก็ต้องไปจัดที่ภาคเหนือไม่ใช่เอาทุกคนลงมากรุงเทพแบบนี้เป็นต้นหรือว่าไม่ต้องเดินทางก็ได้ที่ฉันถามว่าจะให้เดินไปทำงานเหรอเขาบอกไม่ใช่ก็คือใช้เทคโนโลยีมาแทนก็ได้ไม่ต้องเจอกันก็ได้อย่างนี้เป็นต้นเอาอย่างอื่นเอาวิธีอื่นนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นในบริษัทเองดิฉันก็ถามว่าเอาแล้วจะลงโทษมีบทลงเขาบอกมีบทลงโทษก็เลยถามว่าลงโทษยังไงเขาบอกว่าอาจจะในแง่ของการลงทุนก็ได้ในแง่ของบริษัทนะคะในภาพใหญ่แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำไม่ได้จริงๆเนี่ยก็คงจะต้องมีการนั่งมาคุยกันว่าทำไมแอสตราในเมืองไทยเนี่ยถึงทำไม่ได้อย่างที่เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้มันเกิดอะไรขึ้นมันเพราะอะไรแบบนี้เป็นต้นคือว่าเขาต้องการให้เรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานเป็นส่วนสำคัญด้วยจะเขี่ยเอาไว้ไม่ได้มันต้องเป็นส่วนหลักในการทำงานจะต้องให้ความสำคัญนะคะ so for AstraZeneca Thailand since you're the boss here everything is on plan with ESG Yeah, so far this year everything is on plan. Started with me changing the vehicle, hybrid vehicle in the organisation. Also thinking about my travel. You'll notice that I'm not con Thai, con Angret. Thinking about how many times that I go home back to the UK. That has a massive impact on my organisation. And yes, it has a personal impact to me, but I really have to think about how many times do I go back to the UK because that will massively impact on our organisation. So we are on track in terms of environmental, we're on track in terms of access to healthcare. And from an access to healthcare perspective, going back to the people, society, planet. From a people perspective, we have two major programs that we're going to drive. One is awareness around lung cancer. Lung cancer is a huge issue in Thailand. There's a lot of work that we can do, and we're trying to drive and utilize technology to drive national screening programs that can help to identify issues for patients. So far this year, we're going to scan around 80,000 patients. And from the data that we see so far, over 25% of patients that have the scan, and we do that with our partners at Central, have some kind of irregularity in the lung, which means they have to go and seek a doctor and seek expert attention. And we want to scale that up in 2023. Also, chronic kidney disease is a huge issue for Thailand. And again, we want to drive national screening of chronic kidney disease. And the reason why is so we can produce evidence in Thailand for Thailand that can inform policy decisions and make sure that there's a cost-effective way forward to help diagnose and treat patients. ก็สำหรับ AstraZeneca ประเทศไทยนะเขาบอกว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนนะคะ ESG ยกตัวอย่างเขาเองเนี่ยคือก็ต้องคิดละค่ะว่าปีนึงจะกลับบ้านที่อังกฤษเนี่ยกี่หนนะเพราะว่าเขารู้ว่าการเดินทางมันก็ปล่อยคาร์บอนแบบนี้เป็นต้นแต่ว่าในแง่อื่นนะคะเกี่ยวกับ
คนในประเทศไทยเนี่ยเขาบอกมีแผนของแอสตราเซเนกาหรือว่าเป็นโปรแกรมแหละค่ะที่จะช่วยยกระดับสุขภาพของคนไทยให้ดีขึ้นนะคะยกตัวอย่างก็อย่างเช่นว่าปีนี้เขาจะสแกนอันนี้เขาจับมือกับพาร์ทเนอร์นะคะสแกนเรื่องของปอดเพราะว่าคนไทยเขาบอกเป็นมะเร็งปอดกันเยอะจะสแกนปอดนะคะให้คนไทยเนี่ยอาจจะ 80,000 เคสแล้วก็ถ้าเกิดว่าไปเจอเนี่ยก็จะได้รักษาต่อไปแบบนี้เป็นต้นนะแผนของ AstraZeneca ในประเทศไทยก็คือเรื่องของสุขภาพของคนไทยที่เขาอยากจะโฟกัสนะคะ Now talking about Thai public health, AstraZeneca plays a crucial role in contributing for the better well-being of Thai people. What would be your role into the future? So really it's about delivering our commitment, people, society and planet. So we want to work to help diagnose, we want to improve disease education, disease awareness. In 2021 alone, we managed to deliver disease education to over 4 million people in Thailand, utilizing technology like Facebook, Line, YouTube to deliver basic messages that can help people understand A, risk factors, and B, if they have the disease, what steps can they take to prevent disease progression. From a society perspective, we have a 5-year commitment to Thailand, which is the Young Health Programme, preventing non-communicable diseases in our youth. And in 2021, we delivered 1.1 million educational messages to children across Thailand and deliver that future. And lastly, the planet. So sticking to our KPIs, delivering against our both environmental, societal and governance strategies that we have in the country. And I'm confident that as a company, we're committed to that. And if we deliver against our strategy, we're committed to make health happen here in Thailand. สำหรับประเทศไทยนะคะต่อไปในอนาคตค่ะ AstraZeneca เนี่ยก็ยังจะให้ความสำคัญแหละค่ะว่าทำให้คนไทยเนี่ยสุขภาพแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นว่าการจะให้ความรู้หรือว่าให้คนไทยเนี่ยตระหนักเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บซึ่งที่ผ่านมาเขาก็พยายามทำนะคะก็คือว่าให้ข้อมูลให้ความรู้เนี่ยจะผ่านเป็นใน Facebook หรือว่าในโซเชียลมีเดียต่างๆแบบนี้เป็นต้นหรือว่าจะมีโครงการที่จะให้ความรู้แบบนี้กับเยาวชนไทยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเพราะฉะนั้นสำหรับ AstraZeneca ต่อไปในประเทศไทยก็ยังจะโฟกัสเรื่องเหล่านี้แหละค่ะเรื่องของสุขภาพทำให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบที่ดีนะต่อผู้คนต่อคนไข้แล้วก็ต่อโลกนี้ด้วยค่ะเวลามีเท่านี้ time is out ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้คุณเจมส์ทีกด้วยค่ะ